warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahallal halala wa harramal harama wa farada siyama ramadana. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah. Pada loni mai, pada simata ipatarakka itanrang assukkurukeng marajata lao ri sese araja kuasangenna Puang Allahu Ta'ala. Puang, iya simata mabbereang pappenyamengenna lao ri idi, baik pappenyameng mata makkita, timung mannenna, doccili marengkalinga enrengnge aje jukka, makkotoparo pappenyameng laingnge. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Salawa enrengnge pappassalama masse laikiringengngi lao ri ale malebbi'na Nabitta, Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya jellokengngi umma'na laleng malempu'e, natenna jellokengngi umma'na laleng masalae. Iyatopa Nabi yang pada saat itu laipakale-ale okko to kaperekkengnge nassabari harta, tahta, dan wanita. Demi salai iya agama sellengnge. Tetapi aga naseng Nabitta, namo pakkadang, uleng mutaro ri pale lima atoku, nennia mata esso mutaro ri pale lima abiaku, de tekkusalai iya agamae. Apalagi narekko waramparammi, pangka, nennia makkunrai. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ri lalenna iya wettu mabbarakka'e, upumminasai palettukengngi siddi yaregga dua lappa ada-ada siparingngerangeng, iyanaritu peranan pendidikan agama di tengah era globalisasi. Di dalam Quran surah Al-Anfal, ayat 82, pura narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkada, "Wa'lamu innama amwalakum wa auladukum fitnah." Issengngi, majeppu waramparang nennia wija-wija wedding mancaji bahaya ri sesemu. Waramparang nennia wija-wija, kapan dia berjalan tidak sesuai dengan hukum dan aturan yang telah Allah Subhanahu wa Ta'ala tetapkan, maka inilah yang disebut dengan bahaya. Pada lona idi paggalungnge. Contoh, satu kali panen itu penghasilan bersih 10 juta. Iye 10 juta seharusna ipassuni sekke'na. Tetapi engka to mappajulluangngi galunna untuk yakkatenni lao ri idi dengan harga 12 juta. Karena tertarik, maka idi iro nange duita 10 juta, to makkinre 2 juta untuk makkatenni iyaro galungnge. Pekko carana de to rogi. Nassabari makkinrenni 2 juta, nennia de topa ipassui sekke'ta. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Engka siddi kissah, iye kisah berkenaan dengan waramparang. Iye riolo, engka siddi tau sogi, temmaka sogina Bapak Ibu. Sampai-sampai ia takut akan kematian. Nainappa iya lapung tau sogi napodangi anakna. Makkada, "Eh, Nak, nigi-nigi tau maelo sibangnga ri lalenna kiburukku 40 ngesso 40 wenni, maka iya waramparakku ala manenni." Tetapi degaga lapung anana melo. Maka engka siddi tau kasiasi, iya tau kasiasie wase-wasemi bawang nappunnai. Iyaro wase-wasena iyana napake mattebbang aju, nappa iyaro ajue napake nelli werre, nappa nanre marana. Maka iyaro nange beritae lettu'i ri tau kasiasie. Nainappa makkeda, "Iyapa." Maka pada saat menjelang kematian, mateni iro lapung tau sogi, ipassadiareng toni onroang iro nangnge tau kasiasie. Tamani tau kasiasie ri lalenna kiburu'e nasibangi iro nangnge lapung tau sogi. Manengka iyaro nangnge tau kasiasie maddio to yakkutanang okko malaikat penjaga kubur. Makkedai malaikat penjaga kubure, "Eh, iko, aga mappunnai?" Makkedai tau kasiasie, "Wase-wase nia wappunnai." "Iyaro wase-wasemu mupake maga?" "Upake mattebbang aju." "Iyaro ajue ajummu moga? Okko moga tanamu mutaneng?" Menjelang 40 hari, sipulung pakkampongnge. Sipulung pakkampongnge okko sideppena kiburu'e. Makkeda bae, "Macawe'ni je iyaleang, ilele waramparangnge." Maka massu iro nangnge la tau kasiasi. Nainappa makkeda, "Ai, wase-waseku nia maleanga, aja na maleang itu, aja na maleanga itu waramparangnge. Naga hasussa narekko makkega waramparang." Iyatu agamata, Bapak Ibu, de natteangngi sogi. Otota tellu, bolata mattingka 10, de natteangngi agamata. Tapi dengan catatan halal. Nennia rajingngi passu sekke'ta. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pembahasan kedua, iyanaritu wija-wija. Iyatu wija-wijae merupakan tanggung jawab yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada orang tua. Uppanna lo sala wija-wijae, tomatoa nalisui. Uppanna lo madeceng wija-wijae, tomatoa matoa aga nalisui. Maka dari itu, untuk mengatasi kedua permasalahan ini, di sinilah pendidikan agama berperan. Di sinilah pendidikan agama menjadi petunjuk antara halal dan haram. Dengan ilmu, yang gelap akan menjadi terang. Dengan ilmu, namo to butae makkita to. Onro kanja'na yasengnge paddissengeng. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nulle makkoniro kapang wala ada-ada siparingerrangeng mammuare mabbarakka lao ri pada idi maneng, terutamana lao ri alena pabbicarae. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.